noltri ga fato sforso. O sa, o sa. Sì, no, tu sei brava, dai. Sì, siamo state le uniche due donne a venire, noi siamo state le più brave.